Samson sadali mulungu wa Afilisiti amene adayankha, koma chidali chizolowezi chokonda mmasiketi mwa azimayi. Aliyense wamuona pali ame, aliyense wamuona pali ame. Zili mkati mwa mautumiki ambiri, munthu kumayima kumagwira microphone, koma praise team yonse adagwesa. Munthu kumayima kumagwira microphone, koma protocol yonse adagwesa. Chizolowezi. Ziwanda zikatikutumula, tinena kuti Mulungu wawo wayankha? Chizolowezi choti mmene zimakhalira ndi mmene ndikupangira. Ndikhoza kupita ndikuchokera pa bedi ndi mzimayi, ndikalalikira, anthu akandimva. Chizolowezi. Tili mu nyengo imene chizolowezi anthu ambiri chatiika kumayesero. Chizolowezi anthu ambiri chatibweresera nthenda zosamva mankhwala. Chizolowezi anthu ambiri chatipasulira mabanja. Chizolowezi anthu ambiri chatipangisa makolo otibereka kutituluka. Kuti umu ndi mmene zimakhalira, ndikabudulira mpoto, mawa amazandiitanabe kuti mwana wanga bwera kuno. Chizolowezi chationongera sogolo. Chizolowezi cha Samson chidamuchosesa maso. Akuti adafika pozolowera, atamuzusa kuti abweratu uku, akuti adanena kuti ndizikutumula mmene timachitira masiku onse. Little did he know that the presence of God is no longer with him. Wachokapo Mulungu, palibepo, asamukapo. Ukhonza kumakhala pamene ulipo ndikumanena kuti ngati pali munthu amene amapemphera malilime odabwisa ndine, ukungopemphera zibolobosha kumwamba osamveka. Kumayenda mu nyengo ya chizolowezi. Umatha kumakhala pamalo pamamuzolowera Yehova kuti umu ndi mmene zinthu zake amachitira. Ndikukhulupirira kuti Samson amapanga regret koma maso alibe. Amazifunsa mafunso amene analibe mayankho, koma ali kale m'maunyolo chifukwa cha chizolowezi, chifukwa chokomedwa kuti pemphero langa nthawi zonse, mesa anati tikalapa timakhululuka.